Wszystkim historyjka jako zną o Franciku i o Pejtrze, co od lot kumplami są. Oni wiecznie mają humor, niczym nie przejmują się. Jak się na nich tak popatrza, to od razu śmiać się chce. Stoją oba przy sklepiku i wołają miel. Popie tworzyć dom, czy złote piwa pić się chce. Od każdego coś dostaną i nazbiera się. A w robocie trzeba by robić, żeby dostać marny grosik. Miał i oznajmił wszystkim nom do roboty i da wreszcie szczerze robić synek chciał. Jedna szychta, potem drugą już nasz Peter dosyć miał. Przyszedł nazo do Francika i pod sklepem z nim już stał. Godzinami no sprawiał jak narobił się. Co za głupek będzie robił, komu to się chce. Jo z Francikiem wola postoć piwo napić się. I powtarzam wszystkim koło jak non razem jest wesoło. Przemyślcie, po co do roboty iść. Jak możemy tak jak łoni dobrze i beztrosko żyć. Nie przejmować się co będzie jutro, co przyniesie dzień. I no brać przykład z Francika, no i z Petra, ja to wiem. Z tego taki mora wielki, posłuchajcie mnie. Życie nasze jest za krótkie, by przejmować się. No i ważniejsze, żeby dzisiaj dobrze bawić się. I tak mocno wierzyć, że od jutra